Horas samanginang, pajupang hitamuse di channel YouTube namion marhitiaka pikiran nami na mungkin boy pamorahok kita di pangaradiota di jamita pertangyangan songoninang jamita di hari Minggu si ganuk Minggu nanaing si patol hasota. Ditikyon naing patol hason nami tu hita pikiran nami namar perdemuan tu jamita pertangyangan imana gabi epistel di hari Minggu tanggal 12 Mei 2024. Jala turpuk dihita ima sian Evangelium Matius bindu 10 tolu ayat 10 sahat ro di ayat 10 pitu. Matius bindu 10 tolu ayat 10 sahat ro di ayat 10 pitu songonom maridok disi tapai hutihut ma hujaha hamima dihita. Dungi didapoton akasisian nama ibana mandok buasa marupa maho marjamita tu nasida alainin nama mangalusin nasida ala nioddo si basa-basa doi tu hamu umbahen na ditadda hamu akka hasimoon ni harajaon banua ginjangi alai dang di basa-basa honi anggo tu nasida aitu ganu paradongan lehonon do jala pasuk sukon alai buato masian naso paradongan na adong di ibana hian Ido alana umbain nama rupa maau menjamitai nasida. Ai marnida nasida soharu di ida, jala marbinege nasida soharu di bege. Jala dang dia tusi. Asa naung jupang ma di nasida na sinrirakon ni si Jesaya na mandok. Begeon ni si pariom muna do inian. Matua so atu samuna. Si manolong muna do marnida sanian. Matua so tadaw muna. Naung takang do rohani bang soon jala maingol do pinggolna dipapit-pit do matana asa unang marnida si manolongna unang marbinege si parionna jala unang mangatusi rohana asa unang mulak jala unang malum nasida bahenokku alai martua do si manolong muna ala marnida dohot si parion muna ala marbinege ai situ tudo na hudokot tuhamu torop do akka panurirang do akka partigor akka na masihol naing idaon nanian naung ni ida muna hape dang di ida jala naing begion na nian naung binege muna hape dang di bege olat ni ima sahatna amanginang ingotot tama di buku ni si Matius Evangelium Matius taingot ma say dibain dui tu 5 horong na belga pengelompokan 5 kelompok besar na parjulu ima jamita di doluk na paduahon pengutusan parsuruan nyaka sisianna na patuluhom ma turpuk taon akka upama pangajarion taringot tu harajaon di debata paupaton may disiplin jemaat palimahon may 5 horong pangajarion taringot tu akhir zaman ujung ni saluhut na diharoro ni tuhatai. Jadi turpukta ima di bagian napatuluhon pangajarion taringot tu harajaon di debata marhite aka upama na pinatolhas ni Tuhatta Yesus Kristus jala pas turpuk tahun ima solot di tonga-tonga ima suku-suku ni sesiani maradopon pangajarion ni Tuhan Yesus na mamake aka upama laho patorakon harajaon ni debata. Na barjolo idaut tama dison sada pangatusion taringot tu basa-basa si lehon-lehon ni debata. Dalam terjemahan lain barangkali kita sebut karunia Tuhan ataupun karunia roh. Si lehon-lehon sada privilege, sada keuntungan, kehususan na sumurung pinasahat Tuhan Yesus tuah kasisianna ala olo nasida manangihon panjawoni. Alaidang dipasahati tu bangsoi dohot partugi di bangsoi ala hajahaton namian di bagasan roha nasida. Walau takasta jaha Evangelium Matius taida do pola penyusunan pengelompokan daripada penulis terhadap satu kelompok imana manulak hata ni debata nasomanjalo hata ni debata ada di dalam satu posisi yang apapun disebutkan dan apapun diajarkan akan terus menolak dan ada di satu posisi di sana
kelompok ima akka naseret meroha, akka napugus, akka naulu menjalo harajaun di debata, termasuk ma di kelompoki akka sisianna. Terlebih ima dison taida masada hasurungan, privilege, keistimewaan ni akka sisiani ima dilehotuna sida laho mangatusi pangajarion ni Tuhan Yesus Kristus harajaon ni debata. Atong nang dohonot tama si lehon-lehon manang basa-basai di pasahat tu nasida marhite rohani nasida naolo manjalo. Maka langkah pertama adalah menerima dan mau dipanggil. Olo di jauh. Duk pe olo nasida di jauh. Anggo taringot tu nama nanda. Dohot na mangatusi hatani debata itu kemudian menjadi pekerjaan Roh Kudus ulaon niton di perbadia di bagasan rohani nasida alai dung parjolo nasida ulu manjalo panjowoni gabi adong ma di nasida sada he istimewaan umura mangatusi akka napina tolhas ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan tai alai di kelompok na asing di sisi na asing ima akka si takang roha naso ulu manjalo hata ni debata tung takas pe di patorang tu nasida dang ulu nasida mangatusi jala las ido pakyon nasida laho muse menyerang manang manegai doh mangalo poda napinatol hasi tu nasida gabi taingok ma di jamitata di minggu nasalpu sian Evangelium Matius taksileanon mutihana arga 7 rangga dohot babi ai ugeon na dui malah gabi na mga lehonido sigaan na taktar po dahot betu nasida poda nasitong aladang adong bihasitongan mian di bagasan rohani nasida taktar po dahot betu nasida barita nauli aladang adong beinganan di rohana nasida laho manjalo barita nauli jadi ido lapatan ni terpukton dan naman dok rupani maribar do di jolo di debata saluhut akka jol madaong manang meredikat do debata laho mangalehon asi dohot holong ni rohana daong alai di lehot do si lehon lehoni tu naman jalo dohot olo makanguluhon atong ahama si dohonot tadi terpuhon di pikiran nami si buanot satu jamita na parculu haunduhon dohot haserepon ni roha manjalo hata ni debata. Janganlah mengeraskan hatimu. Langkah berikutnya, tod di perbadia mengurupi hita, mangatusi hata ni debata. Ala si lehon-lehoni, sian basa-basa ni debata di marhite tod di perbadia. Dang taratusan ni manang nangisay hata ni debata, iya so ton di perbadia, na makuling manang na mangula di roha doho pikiran na. Jadi tabuka masih pariota, jala tabige. Taida ma jala taatusi sudehata na pinatolhas ni debata na pinatolhas tu hita marhite barita nauli marhite bibeli di bagasan unduk ni roha maita jalo dungi pangatusion naumuli dope say lehonon nito di perbadia do di hita. Maka langkah pertama adalah haserepon ni roha haunduhon ni roha kemauan untuk menerima panggilan itu, untuk menerima kabar baik itu. Maka yang terpenting bila kita ingin memperoleh hikmat dan kebijaksanaan untuk memahami firman Tuhan, yang terpenting dan menjadi langkah pertama adalah rendahkanlah hatimu dan terimalah kebenaran firman itu dan mau mendengarkan. Dan kemudian Roh Kudus akan bekerja memberikan pengertian yang lebih dalam lagi seperti tertulis dalam Mazmur di pasal ini. Berbahagialah orang yang merenungkan firman Tuhan. Mertua ma nasai menjalo dohot mamikiri pahusor-husor hata ni debata.